bido iri nri gị ugbu a. Bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Number 2, binye. Binye, lend. Binye, binye. Binye mu ego. Lend me money. Binye mu ego. Binye. Nye mu, lend me money. Number 3, biri. Biri. Biri, borrow. Biri, borrow. Biri ego n'aka Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Borrow money from Nneka. Borrow money from Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Number 4, fuo. Blow. Fuo. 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 Fuo bolombolo ahụ. Fuo bolombolo ahụ. Blow that balloon. Blow that balloon. Fuo bolombolo ahụ. Now, a quick class work. I want to know how many of you have been following. What did I say it starts in Igbo language? What did I say it starts? Tell me in the comment section. Don't cheat. Don't take this video back to know what I told you initially. Don't copy from another person. Just write in the comment section for me what I said it starts. This will tell me if you are following me or not. Number 5, fiko. Fiko. Fiko is squeeze. Squeeze. Fiko akwụkwọ afụ. Fiko akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Squeeze that book. Fiko akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Number 6, gaa. Gaa, go. Gaa, go. Gaa ebe ahụ taa. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Number 7, gee ntị. Gee ntị. Gee ntị. Listen. Gee m ntị. Listen to me. Gee m ntị. Gee m ntị. Listen to me.
Number 8, gụọ, read. Gụọ, read. Gụọ akwụkwọ gị, read your book. Gụọ akwụkwọ gị, read your book. To watch the complete video, visit the home of this channel and click on this video to watch the complete video. See ya. Number 1, bido, start. Bido, bido, bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Bido iri nri gị ugbu a. Bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Number 2, binye. Binye, lend. Binye, binye. Binye m ego. Lend me money. Binye m ego. Binye m ego. Lend me money. Number 3, biri. Biri, biri, borrow. Biri, borrow. Biri ego n'aka Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Borrow money from Nneka. Borrow money from Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Number 4, fụọ, blow. Fụọ, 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 fụọ bolombolo ahụ. Fụọ bolombolo ahụ. Blow that balloon. Blow that balloon. Fụọ bolombolo ahụ. Now the quick class work. I want to know how many of you have been following. What did I say is start in Igbo language? What did I say is start? Tell me in the comment section. Don't cheat, oh. Don't take this video back to know what I told you initially. Don't copy from another person. Just write in the comment section for me what I said is start. This will tell me if you are following me or not. Number 5, fake. Fịkọ is squeeze. Squeeze. Fịkọ akwụkwọ afụ. Fịkọ akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Squeeze that book. Fịkọ akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Number 6, gaa. Gaa, go. Gaa, go. Gaa ebe ahụ taa. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Number 7, gee ntị. Gee ntị. Gee ntị. Listen. Gee m ntị. Listen to me. Gee m ntị. Gee m ntị. Listen to me. Number 8, gụọ, read. Gụọ, read. Gụọ akwụkwọ gị, read your book. Gụọ akwụkwọ gị, read your book. To watch the complete video, visit the home page of this channel and click on this video to watch the complete video. See ya. Number 1, bido, start. Bido, bido, bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Bido iri nri gị ugbu a. Bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Number 2, binye. Binye, lend. Binye, binye, binye m ego. Lend me money. Binye m ego. Binye m ego. Lend me money. Number 3, biri, biri, biri.
borrow, biri, borrow. Biri ego n'aka Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Borrow money from Nneka. Borrow money from Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Number 4. Fụọ. Blow. Fụọ. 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 Bolombolo ahụ. Fụọ bolombolo ahụ. Blow that balloon. Blow that balloon. Fụọ bolombolo ahụ. Now, a quick classwork. I want to know how many of you have been following. What did I say is start in Igbo language? What did I say is start? Tell me in the comment section. Don't cheat, oh. Don't take this video back to know what I told you initially. Don't copy from another person. Just write in the comment section for me what I said is start. This will tell me if you are following me or not. Number 5. Fiko. Fiko. Fiko is squeeze. Squeeze. Fiko akwụkwọ afụ. Fiko akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Squeeze that book. Fiko akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Number 6. Ga. Ga. Go. Ga. Go. Gaa ebe ahụ taa. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Number 7. Gee ntị. Gee ntị. Gee ntị. Listen. Gee m ntị. Listen to me. Gee m ntị. Gee m ntị. Listen to me. Number 8.
read. Gwo, read. Gwo, akwụkwọ gị, read your book. Gụọ akwụkwọ gị, read your book. To watch the complete video, visit the homepage of this channel and click on this video to watch the complete video. See ya. Number B. Do start. Do do B. Do nri gị ugbu a. Start eating your bido gị ugbu a. Bido iri nri gị ugbu a. Start eating your now. Number 2. Binye lend. Binye m ego. Lend me money. Binye m ego. Binye m ego. Lend me money. Number 3. Biri borrow. Borrow. Biri ego n'aka Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Borrow money from Nneka. Borrow money from Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Number 4. Fụọ, blow. Fụọ bolombola ahụ. Fụọ bolombola ahụ. Blow that balloon. Blow that balloon. Fụọ bolombola ahụ. Now, a quick class work. I want to know how many of you have been following. What did I say is start in Igbo language? What did I say is start? Tell me in the comment section. Don't cheat, oh. Don't take this video back to know what I told you initially. Don't copy from another person. Just write in the comment section for
me what I said is start. This will tell me if I'm following me or not. Number 5, fake call. Free call. Free call is squeeze. Squeeze. Free call akwụkwọ afụ. Akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Squeeze that book. Free call akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Number 6, go. Go. Gaa ebe ahụ taa. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Number 7, gee ntị. Gee ntị. Gee ntị. Listen. Gee m ntị. Listen to me. Gee m ntị. Gee m ntị. Listen to me. Number 8, gụọ. Read. Gụọ. Read. Gụọ akwụkwọ gị. Read your book. Gụọ akwụkwọ gị. Read your book. To watch the complete video, visit the home page of this channel and click on this video to watch the complete video. See ya. Number 1, bido. Start. Bido. Bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Bido iri nri gị ugbu a. Bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Number 2, binye. Lend. Binye.
binye, binye. Binye m ego, lend me money. Binye m ego, binye ego. Lend me money. Number 3, biri. Biri, biri, borrow. Biri, borrow. Biri ego n'aka Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Borrow money from Nneka. Borrow money from Nneka. Biri n'aka Nneka. Number 4, fụọ, blow. Fụọ, fụọ. Fụọ, fụọ bolo ahụ. Fụọ bolombolo ahụ. Blow that balloon. Fụọ bolombolo ahụ. Now, a quick class work. I want to know how many of you have been following. What did I say is start in Igbo language? What did I say is start? Tell me in the comment section. Don't cheat. Don't take this video back to know what I told initially. Don't copy from another person. Just write in the comment section for me what I said is start. This will tell me if you are following me or not. Number 5, fiko. Fiko. Fiko is squeeze. Squeeze. Fiko akwụkwọ afụ. Fiko akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Squeeze that book. Fiko akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Number 6. Ga, go. Ga, go. Gaa ebe ahụ taa.
Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Number 7. Gee ntị. Gee ntị. Gee ntị. Listen. Gee ntị. Listen to me. Gee m ntị. Gee m ntị. Listen to me. Number 8. Read. Gụọ. Read. Gụọ akwụkwọ. Gị. Gụọ akwụkwọ gị. Read your book. To watch the complete video, visit this channel and click on this video to watch a complete video. See ya. Number 1. Don't start. Be do be bido nri gị ugbu a. Start eating your food now. Bido iri nri gị ugbu a. Bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Number 2. Binye. Binye. Lend. Binye. Binye. Binye m ego. Lend me money. Binye m ego. Binye m ego. Lend me money. Number 3. Biri. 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 Borrow. Biri. Borrow. Biri ego n'aka Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Borrow money from Nneka. Borrow money
from Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Number 4. Fụọ. Blow. Fụọ. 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 Fụọ bolombolo ahụ. Fụọ bolombolo ahụ. Blow that balloon. Blow that balloon. Fụọ bolombolo ahụ. Now, the quick class work. I want to know how many of you have been following. What did I say it starts in Igbo language? What did I say it starts? Tell me in the comment section. Don't cheat. Don't take this video back to know what I told you initially. Don't copy from another person. Just write in the comment section for me what I said it starts. This will tell me if you are following me or not. Number 5. Fiko. Fiko. Fiko is squeeze. Squeeze. Fiko akwụkwọ afụ. Fiko akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Squeeze that book. Fiko akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Number 6. Gaa. Gaa. Go. Gaa. Go. Gaa ebe ahụ taa. Gaa. Ebe a go there today. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Number 7. Gee ntị. Gee ntị. Gee ntị. Listen. Gee m ntị.
listen to me. Gee m ntị. Gee m ntị. Listen to me. Number 8. Gụọ. Read. Gụọ. Read. Gụọ akwụkwọ gị. Read your book. Gụọ akwụkwọ gị. Read your book. To watch the complete video, visit the home page of this channel and click on this video to watch the complete video. See ya. Number 1. Bido. Start. Bido. Bido. Bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Bido iri nri gị ugbu a. Bido iri nri gị ugbu a. Start eating your food now. Number 2. Binye. Binye. Lend. Binye. Binye. Binye m ego. Lend me money. Binye m ego. Binye m ego. Lend me money. Number 3. Biri. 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 Borrow. Biri. Borrow. Biri ego n'aka Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Borrow money from Nneka. Borrow money from Nneka. Biri ego n'aka Nneka. Number 4. Fụọ. Blow. Fụọ. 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 Fụọ bolombolo ahụ. Fụọ bolombolo ahụ. Blow balloon. Blow that balloon. Fụọ bolo ahụ. Now a quick class. I want to know how many of you have been following. What did I say it starts in Igbo language? What did I say it starts? Tell me. In the comment section. Don't take this video back to know what I told initially. Don't copy from write in the comment section for me what I said is starts. This will, if
are following me or not. Number 5. Fíkọ́ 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 is squeeze kọ́ akwụkwọ afụ. Fíkọ́ akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Squeeze that book. Fíkọ́ akwụkwọ afụ. Squeeze that book. Number 6. Gaa go. Go. Gaa ebe ahụ taa. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Gaa ebe ahụ taa. Go there today. Number 7. Gee ntị. Gee ntị. Gee ntị. Listen. Gee m ntị. Listen to me. Gee m ntị. Gee m ntị. Listen to me. Number 8. Gụọ. Read. Gụọ. Read. Gụọ.